Ороһу күүстээхтэрэ, Бикиэстэр бөҕө дьоннор. Былыргыттан билиҥҥи диэри Ороһу нэһилиэгэр удьуордаан күүстээх дьоннор төрүүллэрэ. Урукку Саҥа олох колхоз киинигэр Быыгынас диэн улахан күүстээх, оонньуулаах-көрдөөх, үлэҕэ-хамнаска да сүдү кыайыылаах, аһы да кыайа-хото аһыыр киһи олорбута. Киниттэн Дьуоҕу Бөҕө диэн аакка киирэр сүдү күүстээх киһи төрөөн-үөскээн олорбут. Бу киһиттэн Даалхаан уонна Чөмчөх диэн уолаттар төрөөбүттэр. Бу уолаттар дьон буолан улааппыттарын кэннэ сахалары сүрэхтээһин, христианскай итэҕэл аатын иҥэрии олохтоммут. Онно Даалхааны Даниил, Чөмчөх Федор диэн ааттаммыттар. Бу Даалхааны Данилтан Бикээс Сэмэн диэн уол оҕо хаалбыт. Бикиэстэн Хонтууска Ньукулай, Хонтууска Ньукулайтан Бөҕө Лэгинтэй, онтон Бырдака, Бырдакаттан кини уола Киргиэлэй диэн улахан күүстээх, ат бөҕө дьоннор утуу-субуу үөскээбиттэр. Бу үөскээн испит көлүөнэ Бикиэс аҕатын ууһунан ааттанара. Ааттаммыт дьоннор сиэннэрэ, бырааттара кинилэргэ тиийбэтилэр да, улахан күүстээх дьоннор эбиттэр. Бырдакалар кыыстара Нам нэһилиэгэр урукку Чолбон колхоз сиргэр кэргэн тахсыбыт. Онтон төрөөбүт Ильин Василий диэн республикаҕа тустар бөҕөс киһи баар. Даалхааны Данил курустаал ыстакаан саҕа гына оҥоһуллубут үөл хатыҥ үөрэҕэһин ыбылы туттаҕына уу саккырыыра, ол кэнниттэн ыһыктан кэбистэҕинэ ыһылла түһэрэ үһү. Чөмчөх Сүөдэр ыалдьан өлбүт. Кини ураһа иһигэр үрүт мастан тардыспытынан туран эрэ өлбүтэ үһү. Чөмчөх саҥа ситэн улаатан иһэн, Бүлүүгэ Дьэргэс Бөҕөнү кытта тустубут. Онно Дьэргэс илиитин тириитин ньылбы туттаран хотторбутунан билиммит. Үөһээ Бүлүү, ордук ороһулар, хас оонньуу ахсын куруук кыайыылааҕынан тахсаллара үһү. Ордук бүөһүнчэ сыллааҕыта Бырдака уола Киргиэлэй диэн хотторуу хомолтотун билбэтэх. Куруук күрэхтэһэн тустарын үрдүнэн киһиттэн бүдүрүйбэтэх киһи. Ол курдук бу нэһилиэк дьонноруттан Халан ууһуттан Эмиэ үөлэһэр Давид аймахтара үөһэ кэпсэнэр дьоҥҥо тиийбэтэлэр даҕаны, лаппа күүстээх аймах эбит. Даалхааны Даниил бүөһүн бууту көтөҕөрө үһү, онон аҥар күүстээх ааттаммыт. Оттон Бырдака уола Киргиэлэй 25 бууту көтөҕөр чиэппэр күүстээҕэ үһү. Ити сүгү көтөҕүү тыһаҕас сүгүүтэ эбит. Онтон күүһү итинник кээмэйдээһин ханнык да научнай төрүтэ суох да буоллар, урукку дьон ааҕар миэрэлэрэ эбит. Бу дьоннор ханнык да эрчиллии, бэлэмнэнии диэни оонньуу иннигэр ааспаттара. Үлэлиир сиргэ, суолга сылдьан тустан, көтөҕөн бараллара. Кинилэр физическэй үлэҕэ сылдьар буоланнар куруук эрчиллиилээх курдуктара, ардыгар саҥаттан саҥа нэһилиэктэргэ, улуустарга ааттаан тиийэн оонньууллара. Бу күүстээх дьоҥҥо холонор киһи билигин суох. Билиҥҥи киһи физическэй өттүнэн уонна араас ньымаларга үөрэҕи барарын үрдүнэн ити дьоҥҥо тиийэр күүһү булуна илик. Мыкычаан уола Мойото Баһылай, Егор Никифоров ахтыытыттан: Бу киһи улахан күүстээҕэ үһү. Бэйэтэ наһаа модьу уонна ортону үрдүнэн үрдүк уҥуохтаах эбит. Кини көтөҕөрүнэн уонна тардынарынан кими да тулуппата үһү. Биирдэ эмит оонньоотоҕо буолан күүһүн көрдөрөрө дииллэр. Ол курдук баай Кыынньаахырап Хабырыылга 25 бууту бурдук киирэр хаатын көтөҕөн ампаар иһигэр киллэрэрэ. Ону Ороһу оҕонньотторо кэпсииллэрин истэр этим. Мойотону кытта арай Малтааскы уола Ыстапаан диэн эдэр киһи мас тардыһан холоһон тэҥнэспитэ дииллэр. Оччолорго Мойото кырдьаҕаһа эбитэ үһү. Кинини көрбүт дьоннор этэллэринэн улахан аһас киһинэн биллэр уонна туох да оһуобай үлэһит киһи үһү. Дэлэҕэ этиэхтэрэ дуо? Мойута харытыгар дылы диэн, бу чахчы модьутун иһин эппит буолуохтаахтар. Таныы уола Дьоҕдьох Ыкынаачай. Оҕонньору көрөр-билэр этим. Бу киһи эдэригэр тустубатах оонньооботох эбит. Ол эрээри кини оччолорго бурдук сирин, ойуурун, чөҥөчөгүн солооһуҥҥа күүһүн көрдөрбүт. Кини хайдахтаах да чөҥөчөккө түһүүлэммэккэ туура тардан баран солооһун тас үрдүгэр таһаарара үһү. Онон кинини көрбүт дьон олус аатырдан кэпсииллэрин истэрим. Аны биир түбэлтэ урут эдэригэр хайа эрэ ыал хотонун уот сиэбитигэр эбэх сүөһү буруоҕа тумнастан сытарын хотон иһиттэн биирдии сүөһүнэн соҕотоҕун соһон таһаартаабыт. Атын дьоннор түөрт-биэс буоланнар быанан соһон таһаартаабыттар. Онон бу да киһи күүстээҕинэн биллэр эбит. Көрүҥүнэн орто уҥуохтаах, киэҥ сытыы харахтаах, модьу-таҕа, эр бэрдэ сэбэрэлээх киһи кырдьыбыт этэ. Бырдака бөҕөс. Үөһээ Бүлүү улууһун кулубата Георгий Потаповка баай Батаакапка тустар бөҕөс быһыытынан Бырдакаров Григорий Бырдака сылдьыбыта үһү. Бу киһи эдэригэр 2 миэтэрэни арыый кыайбат үрдүктээх, туох да солоҕой модьу-таҕа эбит. Дэлэҕэ этиэхтэрэ дуо, бырдака табаҕайа холбо күрдьэх саҕа диэн. Мин кинини кырдьыбытын кэннэ да билэбин уонна кини бииргэ төрөөбүт бырааттарыгар Тайылаҕа иитиллибитим, онон абаҕабын билэбин. Кини элбэхтик тустубут, ол тухары кимтэн да охтубакка кырдьыбыт. Мин тустуутуттан икки түгэни кэпсиэхпин сөп. Биирдэ Харбалаахха ыһыах буолбут. Онно Бырдака, Бөҕө-Чөкө Сөдүөт диэн улахан күүстээх эмиэ тустуук киһини кытта тустубуттар. Онно аатырбыт бөҕөскө Сөдүөт киирдэ, киирээт икки атаҕар түспүт. Көтөҕөн эрдэҕинэ Бырдака Бөҕө икки илиитинэн Сөдүөтү хонноҕун анныгар уган баран, ньылбы анньаат кэтэҕиттэн тутан баран умса тардан кэбиспит. Онуоха киһитэ икки илиитинэн тайанан түспүт. Ол гынан баран эппит: «Миигин олох тулуппакка начаас охтордо. Баҕайы кыаҕа-уоҕа уонна улахана бэрт буолан урааҥхай киһитэ тутуспат киһитэбит» диэн наһаа сөхпүтэ үһү. Ол хойукка диэри сэһэн буола сылдьар. Аны биир тустубут түгэни кэпсиим. Павлов Григорий Дуораан диэн эмиэ сэниэлээх тустар оҕонньор өрдөөҕүтэ Нам ыһыаҕар дьоҥҥо кэпсии олорорун истибитим. Ол маннык эбит. Бырдака Киргиэлэй тустарын быраҕан кырдьан эрэр бириэмэтэ үһү. Бу Дуораан Киргиэлэй саамай эдэрин үгэнигэр сылдьара үһү. Кини биирдэ сайын окко киириэх иннинэ аатырдар бырдаканы көрөөрү уонна, баҕар, тустар буоллаҕына холоһон көрүөм диэн оҕонньор олоҕор тыһаҕас алааһыгар кэлбит. Бырдаканы кытта элбэхтик ону-маны кэпсэтэн баран ыалдьыт: «Дьэ, Киргиэлэй оҕонньор, өһүргэнимэ, мин эйигин ааттаан-суоллаан кэлэн олоробун. Баҕар, тустар буоллаххына, тустаары» диэбит. Онуоха оҕонньор эппит: «Мин кырдьаҕас киһи охтон да хаалыахпын сөп, ону эн олус аат-суол тарҕатаайаҕын, чэ, тахсан холоһон да көрүөххэ» диэбит. Инньэ гынан икки киргиэлэйдэр тустубутунан барбыттар. Син балайда туппалаһан баран, бырдака киһитин кэтэҕиттэн ылан баран аҥар илиитинэн такымыттан ылаат, иттэннэрэ анньан кэбиспитэ, олбуортан иҥнэн нэһиилэ охтубакка хаалбыт. Онтон салгыы тустубатахтар, уурайбыттар. Павлов оҕонньор бырдаканы наһаа хайгыыр этэ. Бырдаканы кырдьан да баран күүһүн-уоҕун уонна улаханын олус сөҕөрө. Тимофеев Игнатий Иннокентьевич, Чаачар Бөҕө. Бу киһи хонтууска оҕонньор үһүс уолуттан Иннокентий диэнтэн төрөөбүт, онон Сэҥийэ Тайыл убайын уола буолар. Чаачар Бөҕө тас көрүҥүнэн сабдьыал көнө уҥуохтаах, үрдүгэ быһа быраллаан 175 сантиметр эбит. Дьоннор кэпсииллэринэн тустаары тас таҥаһын устан кэбистэҕинэ, быһыта баайталаабыт курдук быччыҥнаах, лос курдук модьу киһи эбитэ үһү. Кини бэйэтин бириэмэтигэр тустууга кимиэхэ да охтубат киһинэн биллэр. Кини тустарыгар дэгиттэр албастааҕа дииллэр, онон кини хайдахтаах да киһини оонньуу оҥостор курдук тустара дииллэр уонна наадыйда да соҕотохто сири булларара үһү. Кини биирдэ намыһыаҕар иккис бириискэ киирэн тустан уонтан тахса киһини охторбут. Икки бастаабыт бөҕөстөрү Миикэни уонна Чаачар Ыкынаачайы көһүннэрбиттэр. Онно син балайда өр соҕус тустумалаан иһэн, Чаачар киһитин икки такымтатан ылаат, өрө көтөҕөн таһааран иһэн эмискэ сири булларбыт диэн үрдүнэн көтөн ааспыт. Ол кэннэ түһүлгэни туора сүүрэн тахсыбыт. Аны биирдэ борокуот Нам анныгар кэлэн тохтообут. Онно биир нуучча киһитэ мотуруос тахсан биэрэккэ хас да саха бэртэрин тустан баттаталаан отохтоон испит. Онуоха оҕонньоттор ыксааннар Чаачар Бөҕөнү көрдөөбүттэр. Киһилэрэ оруобуна баар буолан биэрбит. «Чэ киирэн ити баҕайыны кытта туһун» диэбиттэр. Чаача Ыкынаачай тустарга сөбүлэспит. Онон иккиэннэрин ханнык эрэ переводчик көмөтүнэн кэпсэтэн туһуннарбыттар. Онуоха Чаачар Бөҕө тустумалаан иһэн киһитин аҥар атаҕыттан өрө көтөҕөн баран бокуой биэрбэккэ кумахха тас уорҕатынан бырахпыт уонна үрдүнэн көтөн ааспыт. Ол нуучча бухатыыра сөрү диэн сөхпүт уонна эппит: «Мин киһиттэн охтубатах киһи этим, ити хайдах угуттум, оо, сиргэ эҥин араас күүстээх дьоннор бааллар эбит дьэ сөхтүм» диэхтээбитэ үһү. Чаачар Ыкынаачай атаҕынан кус быһый киһинэн биллэр. Холобур, кылыыга, куобахха, буурга тэҥнээҕин булбатах. Оччотооҕу кини үйэтинээҕи дьоннор араас улуустартан аатырдан кэлэн күрэхтэһэллэрэ эбитэ үһү да кыайтаран бараллара дииллэр. Аны туран үрдүгү быаны көтөрдө сүрдээх эбит. Бэйэтиттэн икки харыс үрдүктээҕи оннооҕор этэрбэһин устубакка оргууй аҕай сүүрэн дэгэйэн кэлэн туйаҕа сиикэрбит көтөрө диэн билиҥҥэ диэри уос номоҕо гынан кэпсииллэр. Онон Тимофеев Игнатий дэгиттэр кыахтаах киһи эбит. Дэлэҕэ Чаачар диэн ааттыахтара дуо? Кини уола Филипп Игнатьевич Тимофеев атах оонньуутугар түөрт оройуон хас да төгүллээх чемпиона этэ. Иванов Алексей, туусчут Өлөксөй. Өлөксөй күүстээх мойото оҕонньор сиэнэ этэ. Кини холкуостаах, онон холкуоска элбэхтик үлэлээбит киһи. Бэйэтэ токур уонна бүлгүркэй сарыннаах, чахчы күүстээх киэптээх, үчүгэй көрүҥнээх этэ. Билбэт киһи кинини көрдөҕүнэ күүстээх эбит ээ диэн уорбалыан сөп. Бу киһи тустуунан олох дьарыктамматах, хата ол оннугар көтөҕүрэн сүгэрин аатырара. Онно биирдэ кинилэргэ чугастааҕы ыаллара эмээхсин сылгы тутар хас да былаастаах өргөнү хатан баран, тымтыкка уган ыалга илдьэн иһэр эбит. Кинилэргэ киирэн Өлөксөй ийэтин кытта сэһэргэһэ-сэһэргэһэ чэйдээбиттэр. Ити бириэмэҕэ Өлөксөй таһырдьа сээкэйи гына сылдьан, били тымтыйан өҥөйөн көрбүтэ модьу баҕайы өргөн сытар эбит. Тардан көрбүт, онтуката уунан-уунан баран быһа ыстанан хаалбыт. Ону Өлөксөй өргөнү суулуу тутан тымтайга укпут. Эмээхсин ол быаны үлэхтээх дьонугар илдьэн биэрбит. Дьонноро быа быстыбытын көрөн баран, бу туусчут Өлөксөй сатамматах күүстээх киһи үөскээн эрэр эбит диэн кэпсэл буолбут үһү. Кини бэдэрээтчит буолан айаҥҥа сылдьыһара үһү. Биир симиэбийэҕэ элбэх бэдэрээтчиттэр түмсэн хоно сыппыттар. Онно биир бөдөҥ баҕайы нуучча киһитэ мас тардыһан уонтан тахса киһини таһаҕас оҥостубакка холкутук ылаттаабыт уонна эппит: «Онон-манан сырыттым да, миигин ким да ыла илик, өскө кыайар киһи көстөрө буоллар, ол кыайбыт киһиэхэ чэй, табах уонна биир ыстаан таҥаһа биэриэм этэ» диэбит. Ону истэн табаарыс дьонноро Өлөксөйү хаайбыттар: «Холоһон көр» диэн. Ону кини тардыһан да көрүөххэ син дии санаан сөбүлэспит. Өр баҕайы тардыһан баран Өлөксөй киһитин ньылбы тардан кэбиспит. Биирдэ Ороһуга холкуос эрдэхпитинэ Өлөксөй көлө мэлииһэтин киин модьунан маһын хааттырыктаах сытар бирэбинэн түөрт көлөһөлөөх тэлиэгэҕэ ортотуттан кууһан көтөҕөн таһааран тэлиэгэтигэр уурбут. Онтун инники ууран кэбиһэн оҕуһу мэһэйдиэх курдугун иһин тэлиэгэтин кэннигэр маһы туора быраҕан бэрэбинэтин кэннин диэки анньыбыт. Туусчут Өлөксөйү мас тардыһыытыгар ким да ылбатаҕа дииллэр. Маастар сүбэтэ. Серафим Саввинов ахтыытыттан Бырдака бөҕөнү кытта бииргэ төрөөбүт дьахтар уола, Саха АССР спордун маастара Василий Тихонович Ильин Күүстээх Баһылай сүүрбэччитигэр сылдьан Үөһээ Бүлүүттэн Советскай Армия кэккэтигэр ыҥырыллыбыта. Итиннэ тиийэн тапталлаах Ийэ дойдубут биир иллээх кэргэн араас омугун оҕолорун кытта илии-атах оонньуутугар күрэхтэһэрэ. Хаһаарыма таһыгар бөлүөхсүбүт саллааттар ортолоруттан сотору-сотору көхтөөх күлсүү, ытыс тыаһа иһиллэрэ. Кинилэр иилии турар чэрчилэрин ортотугар курданарыгар диэри сыгынньахтанан, быыппастыгас быччыҥнаах уолаттар икки бууттаах гиирэни өрүтэ анньыыга күрэхтэһэллэр. Ол байыаннай чаас үрдүнэн күүһүнэн-күдэҕинэн сураҕырар. Мэктиэтигэр саһаантан үрдүк уҥуохтаах Украина бухатыыра Диченко дааталлан киирдэ. Гиирэни харбаан ылаат, түү курдук чэпчэкитик өрө эһэн таһаарда. Табаарыстара бары гиирэх хас биирдии күөрэйиитигэр сөп түбэһиннэрэн, күргүөмүнэн ааҕан бардылар: биэс, алта, 18, 19 саллаат кугас баттаҕа ыһылынна. Кэтит сүүһүгэр көлөһүн бачыгыраата. 24. Диченко өссө биирдэ анньаат, гиирэни ыһыктан кэбистэ. Буорга бүтэҥитик лип гына түстэ. Хайа, ким өссө анньарый? Саллааттар бэйэ-бэйэлэрин сирэй-сирэйдэрин көрсөллөр. Онуоха көмөрө хайа туппуттуу хара баттахтаах, үрдүк уҥуохтаах уол киирэр. Гиирэни холкутук санныгар бырахта уонна аа-дьуо анньыбытынан барда. Мустубут саллааттар чочумча саҥата суох көрөн турбахтаатылар. Онтон уол 17-тэ анньыбытыгар эмиэ күргүөмүнэн ааҕан бардылар. 20, 21, 29, 30 саллаат гиирэни ыалдьыа диэбиттии сэрэнэн сиргэ түһэрбитигэр табаарыстара «Ураа!» хаһыытастылар. Сорохторо сүүрэн тиийэн санныга таптайбахтаатылар, быччыҥын бобута туппахтаатылар. Ити Василий Ильин бадаҕа бастакы ситиһиитэ этэ. Василий Ильин армияттан кэлэн баран 25 сааһыттан тустуунан дьарыктаммыта. Бүлүү оройуоннарын зонатыгар куруук кэриэтэ чемпионнуура. Саха АССР 1952, 1955, 1959 сылларга иккис бириистээх миэстэлэри ылбыта. Онтон 1969 сыл Бары утарылаһааччыларын, ол иһигэр Василий Корякины, Егор Гороховы ыраастык кыайыталаан республика чемпиона буолбута. Спорт маастара Василий Ильин республика зона күрэхтэһиилэригэр сүүрбэччэ сыл элбэх биллиилээх бөҕөстөрү кытта туһунна. Ол тухары Роман Петуховтан, Егор Прокопьевтан, Айаал Поповтан, Владимир Ефремовтан эрэ охтубута биллэр. Ол эрэн, кинилэртэн сорохторун атын хапсыһыыларыгар бүдүрүтэн турар. Бу буолар, бөҕөс туйгун көрдөрүүтэ. Маастар Василий Ильин үгүс бөҕөстөртөн уратыта күүһү, албаһы, тактиканы хорсун санааны кытта сомоҕолоон утарылаһааччыны баламаттык атаакалаан, чаҕылхай киирсии уонна хайаан да кыайыыны быһаарыы. Күөн көрсөөччүтүн хатыйан, олуйан, илиитинэн өттүктээн охторуу, кини чахчы баһылаабыт ньымалара. Тура күүс чахчы үчүгэй буоллаҕына, ити албастар ордук ситиһиилээхтик тутуллааччылар. Спорт ветераныттан чаҕылхай кыайыыларын кистэлэҥэ туох буоларын ыйыталаспытыгар, Кини маннык кэпсээтэ: Туста киирээт утарылаһааччылыгын үөрэтэ түһэриҥ ордук. Ол бириэмэҕэ короннай албаскар чугас албаһы оҥорон холоон көрөҕүн. Онно киһиҥ аһаҕас, сатаан көмүскэниэ суох буоллаҕына, дьиҥнээххин оҥор. Хапсыһа сылдьан кэтэнэр көҕө суох тустар сатаммат. Эрээри ыксыыр эмиэ табыллыбат. Бириэмэни учуоттуур улахан суолталаах. Саамай кылаабынайа албас оҥорон баран бэйэҥ утары ньымаҕа түбэһиэ суохтааххын. Ол аата иһэ-таһа биллибэт, саарбах соҕус албаһы оҥорума. Итинник албас оҥоһуллуохтаах бириэмэ бүтүүтэ, эбэтэр баһыйтаран иһэр буоллаххына, охторботох да иһин, утарылаһааччыны соһутар, булкуйар албас наада, оччоҕо кэтэһэр киһиҥ охтумтуо буолар. Утарылаһааччыны сэнээн дьалахайдык киирии улахан хомолтоҕо эрэ тиэрдиэн сөп. Кырдьаҕас маастар бу сүбэтэ эдэрдэргэ туһалаах буолуо диэн эрэнэбит. Тустуу мин чэгиэн-чэбдик буоларбар, доруобуйам бөҕөргөөһүнүгэр муҥура биллибэт көмөнү оҥордо, диэн хапсаҕай туһунан улаханнык махтанан ахтара. Саха бухатыыра Виталий Попов ахтыытыттан Хапсаҕайдьыттар Бырдакаров диэн ааттан дьулахаччыйа үөрэнэн хаалбыттара түбэһиэхчэ буолбатах. Атын оройуон тустууктарын чахчы салыннарбыт бөҕөһүнэн биһиги Валерий Бырдакаровпыт буолар. Кини өр сылларга хапсаҕайга ситиһиилээхтик тустан республикаҕа киэҥник сураҕырбыта. 1964 сыллаахха кини бастакы бөдөҥ ситиһиилэнэр. Ол курдук, былыр-былыргаттан хапсаҕайдьыттарынан сураҕырбыт Бүлүү зонатын хапсаҕайга абсолютнай чемпионун аатын ылар. 1967 сыл киниэхэ кыайыыны тосхойор. Саха АССР юбилейнай спартакиадатыгар 80 килограмм ыйааһыҥҥа Валерий Бырдакаров чемпион бочуоттаах аатын ылар. Ити дьыл Валерий хапсаҕайга Бүлүү зонатын абсолютнай чемпионун ылыыта кими да соһуппатаҕа. 1968 сыллаахха Манчаары Баһылай бирииһигэр бастакы республиканскай спартакиада ыытыллыбыта. Итиннэ хапсаҕайга Валерий ыйааһыныгар уонна абсолютнай чемпионакка төрдүс миэстэлэммитэ. 1969 сыллааҕы Манчаары спартакиадатыгар Валерий Бырдакаров хапсаҕайга тренер быһыытынан кыттыбыта. Кини эрчийэн аҕалбыт Үөһээ Бүлүүтүн хамаандата бу да сырыыга итэҕэтиилээхтик кыайыыны ситиспитэ. 1965, 1966, 1967, 1968, 1969 сыллардааҕы спорт национальнай көрүҥнэрин уонна Манчаары спартакиадаларыгар Үөһээ Бүлүү хамаандата 5 сыл субуруччу бастаабыта. Итиннэ барытыгар тустуук уонна тренер быһыытынан Валерий Афанасьевич үтүөтэ-өҥөтө баарын умнуо суохтаахпыт. 1968-71 сылларга Валерий Бырдакаров хапсаҕайга республикаҕа бастакы спортивнай оскуоланы тэрийэн үлэлэппитэ. Хапсаҕайга оҕолорго Саха сирин чемпионнара уонна призердара Давыдов, Мандаров, Александров, Яковлев, Бырдакаров илиитин иһинэн ааспыттара. 1971 сыллаахха күһүн Валерий Бырдакаров хапсаҕайга Бүлүү зонатын чемпионун аатын ылбыта. 1973-74 сылларга көҥүл тустууга Бүлүү зонатын призерунан буолуталаабыта. Онтон ыла улахан көбүөргэ тахсарын тохтоппута. Аатырбыт хапсаҕайдьыт Прокопьевы кытта Бырдакаров элбэхтик эрийсэн, хардарыта охторсон тураллар. Ороһуга уонна Үөһээ Бүлүүгэ Бырдакаров Прокопьевы кыайан турардаах. Илья Кондратьев, Максим Березин, Гаврил Михайлов курдук саха бухатыырдара Бырдакаровтан хотторуу хомолтотун билэн тураллар. Билигин хапсаҕайга тэҥнээҕин була илик Юрий Андреевы кытта Бырдакаров тэҥнэспиттээх. Журналист уонна спортсмен. Виталий Попов ахтыытыттан Саха биир биллиилээх журналиһын биһиги биир дойдулаахпытын Серафим Саввиновы үгүстэр журналист хаһыат редакторын «Хапсаҕай» диэн кинигэ авторы быһыытынан билэллэр. Бу киһи өр сылларга спордунан утумнаахтык дьарыктанан үтүөкээн түмүктэри ситиспитин холобур оҥостуохха сөп. Кини 1951 сыллааҕы ыһыахха 19 саастааҕар үчүгэйдик кыттан спортивнай суолун саҕалаабыта. Ол дьыл Харбалаах нэһилиэгин хапсаҕайга күрэхтэһиитигэр кэннигэр уон киһини хаалларан бастаабыта. Билиҥҥи өйдөбүлүнэн абсолютнай чемпион буолбута. Кини онно Михаил Малардыров, Михаил Тюляхов курдук тэтиэннээх дьону охторбута. Серафим итини тэҥэ үрдүк көстүүгэ, устаны ыстаныыга уонна кылыыга бастаабыта. Флоттан демобилизацияланан кэлээт хапсаҕайга Ороһу уонна Харбалаах ыһыахтарын чемпионнарын аатын ылбыта. Ороһуга конкурсу таһынан кыттыбыт Василий Ильиҥҥэ эрэ хотторбута. Ильин аналлаах бирииһи ылбыта. Онтон бастакы бириис Серафимҥа тиксибитэ. Серафим көҥүл уонна хапсаҕай тустууларынан умсугуйан дьарыктаммыт кэминэн 1959 1973 сыллары ааҕара. Серафим Саввинов көҥүл тустууга бастакы, дуобакка, хайыһарга иккис, кылыыга, ыарахан атлетикаҕа, гиирэ спордугар үһүс спортивнай разрядтааҕа. 1962 сыллаахха Саха АССР спордун маастарын нуорматын толорбута. Ити бочуоттаах ааты киниэхэ 1964 сыллаахха 32 саастааҕар иҥэрбиттэрэ. Серафим Аллайыаха, Үөһээ Бүлүү, Сунтаар, Анаабыр оройуоннарыгар элбэх төгүл чемпионатын ылбыта. 1968 уонна 1969 сылларга Серафим Пудович төрөөбүт Үөһээ Бүлүүтүн оройуонун чиэһин Манчаары спартакиадатыгар ситиһиилээхтик көмүскээбитэ. 1968 сыллаахха ордук чаҕылхайдык тустубута. Серафим Саввинов айар үлэтин үгэнигэр сылдьан эмискэччи ыалдьан, 1981 сыллаахха олунньуга 49 сааһыгар күн сириттэн күрэммитэ. Көмүс уҥуоҕун төрөөбүт Тамалакааныгар аҕалан кистээбиттэрэ. Кини түөрт кинигэни кэннигэр хаалларбыта. Өлүөр диэри ыраах Анаабыр оройуонун «Кыһыл сулус» хаһыатын редакторынан уонна ону сэргэ типография сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Кини салайар типографията республикаҕа бастыҥнар кэккэлэригэр сылдьыбыта. Обком, Совмин көһө сылдьар Кыһыл Знамятын ылбыта. Журналист уонна спортсмен быһыытынан Серафим Пудович Саввинов аата өссө даҕаны ааттана туруоҕа диэн бигэ эрэллээхпин. Хуреш тустуу маастара Виталий Попов тыытыттан. 1967 сыллаахха Сэмэн 17 саастааҕар оскуола хамаандатыгар ылыллан оҕолорго көҥүл тустууга оройуон чемпионатыгар кыттыбыта. 70 килограмм киирсэн, финалга диэри хас да уолу хам баттаталаан кэбиспитэ. Быһаарыылаах киирсиигэ очконан хотон иһэн, опыт тиийбэккэ өттүккэ киирэн биэрэн иккис миэстэҕэ тиксибитэ. Ити нөҥүө сылыгар Сэмэн аны көҥүл тустууга улахан дьоҥҥо оройуон чемпионатыгар тустар хапсаҕай биллиилээх маастарын Валерий Бырдакаровы, модьу-таҕа бурят уолун Алексей Шоноевы ыраастык уурталаан сөхтөрбүтэ. Арай финалга Егор Прокопьевка хотторбута. 1968 сыл сайыныгар Сэмэн Лебедкин хапсаҕайга ыйааһыныгар бастаан оройуон чемпиона буолар. 1973 сылтан Хореш тустууга Саха АССР хамаандатыгар киирэн республика чиэһин түөрт сыл устата ситиһиилээхтик көмүскүүр. Дальнай Восток уонна Сибиир күрэхтэһиилэригэр иккис миэстэттэн түспэтэҕэ. Онон Үөһээ Бүлүүттэн аан бастакынан Хореш тустууга Российскай Федерация спордун маастарын нуорматын толорбута. 1973, 74, 75 сылларга Абакаҥҥа, Кызылга, Усть-Ордааҕа ыытыллыбыт Хореш тустуу күрэхтэһиилэригэр иккис буолуталаабыта. Тувинецтар бэйэлэрэ билинэн, Сэмэни РСФСР спордун маастарын аатын иҥэрэргэ ходатайство түһэрбиттэрэ. Өссө «Титан» диэн ааты иҥэрбиттэрэ. 1974 сыллаахха Тува Республиката СССР састаабыгар киирбитэ. 25 сыла туолуутугар ыытыллыбыт күрэхтэһиигэ дьиэлээхтэр ааттаахтарын Валерий Араптааны кыайан турардаах. Араптаан Хореш тустууга Дальнай Восток уонна Сибиир хас да төгүллээх абсолютнай чемпиона. 130 киилэ ыйааһыннаах. Араптаан биһиги киһибитин тустар таҥаһын сиэҕиттэн ылан тэлэкэччиппитэ. Сэмэн үктэнэр да сирэ кэмчитийэн барбыта. Араптаан аны хаҥас атаҕын олуйан баран, үөһэнэн күөрэтэрдии быраҕан испитэ. Сэмэн мүлчү көтөн иһэн, түргэн диэн хапсаҕай албаһынан киһитин тиэрэ анньан түһэрбитэ уонна үөрүүтүттэн хотой үҥкүүтүн үҥкүүлээн кыырайбыта. Сэмэн «За лучшее исполнение ритуального танца орла» диэн бириис хаһаайынынан буолбута. «Спортивная жизнь России» сурунаал таһыгар кини икки илиитин даллаппытынан үҥкүүлүү сылдьар хаартыската бэчээттэммитэ. Бу толоруу Дальнай Восток уонна Сибиир киножурналыгар киллэриллэн киэҥ сирдэринэн тэлэйбитэ. Туваҕа «Танец орла» диэн документальнай киинэҕэ уһуллубута. Уһуллубута.